wabarakatuh. Selamat datang kembali di segmen mana? Sip. Niki posisi ton pundi Mas niki? Niki arah Cangkringan. Iya tuh pundi bojoke. namanya apa Tikus? Oh, namanya apa Dek? X X Safatas. Warnanya apa nih Mas? Kuning. Oh, warna kuning. Gede mboten? Gede. Seneng Mas ya? Oh niki. Adek berhenti di tepi jalan langsung naik. Awas lho ana ujug-ujug. Ya Adek, jalan aja. Enggak ada takut. Oh no. Tuh, besar sekali tuh. Masnya di situ aja biar kelihatan deket. Nanti kalau jauh-jauh nggak kelihatan. Itu. Dia di sini, lihat ibu sini. Takut sama Pak Sopir itu. Nggak ada, Pak Sopirnya lagi istirahat. Senang Mas Zen? Senang sayang? Lihat ibu sini Mas Zen, Mas lihat nopo? Eskavator besar ya? Ada selang. Oh itu untuk sambung ke. Sudah ya? Sudah ya? Mas Jen. Ya, pun nggih. Sampai di sini aja nggih. Sampai di situ aja nggih. Iya sudah. Sudah yuk. Say goodbye. Oh no. Mas Jan senang. Ekskavator. Ibu di sini aja, lihat itunya di sini. Yuk. Di sini nggak ada cacing ya Bu? Hah? Nggak ada ya cacing. Cacing? Ini di pinggir jalan. Bye-bye dulu nak. Besok lagi nggih. Wah. Ada bego. Mana dadanya nak? Ada bego. Ada bego. Sudah? Sudah. Oke.